COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 2,161 kes. Perintah Kawalan Pergerakan yang mula berkuat kuasa pada hari ini. Numbers, if you look at the global cases, they top 480,000. The death toll around the world, more than 21,500. US. The alarming levels of inaction. We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Oke guys, kembali ke channel saya Skalji. Macam yang kamu nampak di intro tadi, hari ini video pasal sesi ilmu lah. Ini macam saya punya konten lah juga. Hari ini saya explain pasal COVID-19 ya. Dia datang dari mana, apa simptomnya, macam mana jangkitannya, dan dia punya cara rawatan. Saya buat video ini supaya saya tengok orang tidak buat ni video lah, saya nampak. Jadi saya bukan dokter, tapi saya sebagai trainer of medical assistant. Jadi apa ilmu saya yang saya faham saya kasih tahu lah sama kamu orang, supaya sedikit sebanyak kamu tahu lah. Gitu. Jadi ini bersih sabahan lah gitu. Jadi yang untuk yang kawan-kawan dari Semenanjung pun boleh share lah ini video, kamu tengok dan pahamilah dia punya isi kandungan dalam saya punya video ini. Oke. Hari ini macam saya cakap tadi, tajuk saya mau cerita pasal COVID-19. COVID-19. Ramai orang bertanya, apa tuh COVID-19? COVID-19, apa tuh COVID-19? Orang panggil COVID-19 saja. Tapi nama penuh untuk COVID-19 ialah Coronavirus Disease Discovered in 2019. 19 itu maksudnya diisytiharkan pada tahun 2019 ini penyakit. Di dunia, kes ini sudah mencatatkan sebanyak 467.866 kes dan kematian sebanyak 20.845 kes. Dan itu statistik yang saya sebut tadi, jumlah itu adalah diambil pada 26 hari bulan. Dan pada 26 hari bulan juga Malaysia berada di tangga ke-22 dunia. Maksudnya ranking Malaysia di kedudukan 22 dunia. Masa itu dia mencatatkan kes sebanyak 2031 kes dengan kematian 23 kematian. Dan kemarin 27 hari bulan Malaysia, kes baru untuk Malaysia dicatatkan adalah 130 kes dan kes sembuh adalah sebanyak 259 dan kematian bertambah kepada 26 kes dan jumlah kes ialah 2.161 kes untuk setakat ini di Malaysia. Oke, sekarang coronavirus ini disebabkan oleh apa? Dia jenis virus apa? Untuk coronavirus ini, dia disebabkan oleh sejenis SARS-CoV-2 ataupun nama penuh dia ialah Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2. Dia genetically dia sama macam SARS pada tahun yang pernah outbreak lah pada tahun 2002. Transmisi pada awalnya didetek di China adalah melalui haiwan. Dia bukan melalui dari bawaan udara, dia memang dari ada host dia lah. Hostnya maksudnya dari ada perumah dia, yaitu haiwan. Faktor risiko untuk COVID-19 ini maksudnya yang senang mendapat jangkitan terdiri yang pertama yaitu golongan orang tua yang berumur orang tua lah 60 tahun dan ke atas dan mempunyai chronic disease, penyakit kronik lah. Kencing manis kami panggil dia diabetes. Kedua, darah tinggi, hypertension, mempunyai cardiovascular disease, penyakit yang melibatkan jantung. Keempat, dia mempunyai chronic respiratory disease, ataupun kelima, dia mempunyai cancer. Itulah faktor risiko untuk COVID-19. Jadi bagi orang ini sangat berisiko lah untuk mendapatkan jangkitan. So memang kena extra safe lah untuk orang ini. Tanda-tanda dan simptom bagi penyakit COVID-19 ini dia terdiri daripada mild dan severe. Maksudnya untuk mild ini sekitar 80%
pengidap COVID-19 ini dia menunjukkan dia ada fever, dia ada cough, dia ada shortness of breath, dan keadaan dia boleh bertambah teruk dan menyebabkan pneumonia. Pesakit kronik, apa dia punya simptom, yaitu dia akan yang ada severe lung damage, dia orang akan adalah menyebabkan acute respiratory distress syndrome ataupun short term dia ARDS. ARDS ni dia akan menyebabkan inflamasi pada paru-paru. Dia sama macam pneumonia punya konsep lah. Memang dia akan menyebabkan inflamasi pada paru-paru dan menyebabkan fluid terhasil di dalam paru-paru. Fluid itu maksudnya tercair lah dalam paru-paru. Dan akan menyebabkan severe infection pada paru-paru dan akhirnya akan menyebabkan septic shock. Septic shock maksudnya renjatan. Renjatan ini akan menyebabkan organ-organ dalam badan akan kekurangan oksigen dan automatically akan menyebabkan blood pressure drop, maksudnya menurunlah blood pressure itu. Dan secara umumnya ARDS dan shock ini akan menyebabkan kematian. Faktor risiko orang yang boleh dapat nih ARDS nih salah satu contohnya ialah orang yang berumur 60 tahun ke atas, yang merokok, dan punya sejarah lalu yang mempunyai penyakit kronik. Macam mana kita mau diagnosis ini penyakit? Maksudnya kita mau identify orang ini positif COVID atau tidak. Salah satunya untuk COVID-19 ini untuk kita diagnosis ialah melalui reverse transcription polymerase chain reaction ataupun dengan short term yaitu RT-PCR test. Ini tes ni kita mau tengok dia punya jumlah viral, maksud jumlah viral RNA dalam darah. Tapi secara umumnya ini tidak berapa sensitif lah. So kalau macam terpaksa cuba cara lain mau tengok, kalau contoh macam tidak berapa sensitif, dia cuba lagi investigation lain macam dia guna quick flu test ataupun respiratory viral panel. Dia salah satunya. Tapi kalau macam untuk patient yang ada severe pulmonary, kita boleh tengoklah dia punya disease dia, kita boleh suspected melalui CT scan dia punya bagian chest, bagian dada dia lah. Kita boleh dapat detect dia punya viral pneumonia lah begitu. Dan ya begitulah caranya. Rawatan untuk COVID-19 ni ramai orang salah faham. Dia bilang ambil kalau ada COVID ni makan antibiotik. Kalau orang di sini area tempat saya, orang ada salah faham lah makan antibiotik. Antibiotik sebenarnya dia hanya bertindak balas dengan bakteria sahaja. Dan coronavirus ini disebabkan oleh virus. Kena faham tu konsep dia. Jangan kamu makan antibiotik pula. Kena faham konsep dia. So untuk perawatan ini dia hanya fokuskan kepada supportive care sahaja. Sebagai contoh macam dia bagi fluid, dia bagi support dari oksigen dan ventilator. Secara umumnya untuk oksigen dan ventilator ini dia memang fokus kepada respiratory system lah, sebab penyakit ini disebabkan oleh dia menyebabkan masalah dekat kita punya pernafasan, sistem pernafasan. Dan normal ini fluid ni untuk normal lain lah, macam orang ni kurang dia electrolyte, kita bagi normal lain, kurang dia punya gula dalam badan, kita bagi dextrose lah dalam kartu pesakit. Secara umumnya setakat ini belum ada vaksin. Ada juga obat untuk mengurangkan ini kesan virus, kita panggil dia sebagai antiviral drugs. Kita panggil obat ini sebagai Remdesivir. Remdesivir ini pernah digunakan untuk merawat penyakit Ebola yang pernah berlaku lah sebelum ini. Dan dia boleh membantulah mengurangkan ini kesan coronavirus dekat itu pesakit. Pencegahan bagi penyakit. Secara umumnya memang macam yang kita sudah disarankan oleh Kementerian Kesehatan Malaysia, yaitu menjarakkan diri sekurang-kurangnya 1 atau 2 meter, pakai mask. N95 tidak digalakkan lah, sebab itu biasanya digunakan oleh staf hospital saya pakai lah. Lepas tu bagi mask ni kita boleh tengok disarankan yang macam orang yang berisiko lah, maksudnya yang sudah ada jangkitan, dia patut pakai itu mask supaya dia tidak kasih sebar tu punya droplet.
Selepas itu perlu kuarantinkan diri buat masa sekarang. Macam sekarang lah kan, stay at home, jangan keluar, sebab dia boleh merebak juga melalui sentuhan. Sebab kalau orang batuk kan, kadang-kadang orang sekarang lupa sudah cara batuk yang sebenarnya. Batuk melalui mulut, jadi dia tidak cuci tangan, terus salam dengan orang. Jadi dari salam orang itu kan dia terus pegang muka dan mata dia gitu. Jadi dari sana transmission boleh berlaku untuk penyakit. Jadi lepas itu galak seterusnya pencegahan dia tidak boleh, kalau boleh janganlah pegang bagian mata, hidung dan mulut. T-zone kita ini tidak boleh pegang. Dan rajinlah cuci tangan, teknik cuci tangan yang betul, guna hand sanitizer, dan paling penting tidak ke tempat-tempat yang berisiko, maksudnya tidak tempat yang kumpul yang ramai orang gitu. Jangan pentingkan diri lah, stay at home. Oke, di akhir video ini saya mau ucapkan terima kasih kepada frontliner yang di hadapan untuk menangani ini COVID-19, dokter, jurawat, pembantu perubatan, cleaner, askar, polis, semua yang sudah bertungkus lumus untuk mengawal ini wabak penyakit ini. Dan saya berterima kasih juga dengan Perdana Menteri kita Tan Sri Muhyiddin Yassin sebab sudah memberi sedikit bantuan kepada rakyat yang buat masa ini memang sangat memerlukan dengan krisis begini yang di luar jangkaan. Dan saya juga ingin berterima kasih kepada adik-adik saya yang bagi ini idea, kawan-kawan saya yang support saya punya semangat saya. Terima kasih lah sebab bagi idea ini support saya. Dan saya juga mau terima kasih lah dengan para yang masih bekerja di luar sana. Walau bagaimanapun, stay at home. Ingatlah, stay at home tuh kira selalu menyumbang kepada negara. Sumbangan kita kepada negara sekarang ini, stay at home pun sudah menyumbang kepada negara. Oke, apapun, stay positif, stay at home, stay tuned. Sekian dari saya.